Hello, sopite ho. Damdam u hinam? Jan hi dunga Imphal langa Meitei te kilolna ho, chule kivaipoh dan ho, kihahselna ho imu soh kei uvin, akigot dan ho imu soh kei uvin. Tichu, lungneona ding ahipon. Ipi le, eiho Kuki Zo chate jong him le thal lang hen lang, lam jouse jongle mi noiya kikun deh lou ahi ti chu ina het diu na. Amun amun a hi, hitia alert sa, gam le nam ngailutna jal a hung kipedoh ho, khangdong khangthah ho um jing u ahin na. Gilkel dangchah tho jong ka um uvin. Ahivanga hiche chu imacha kigel lou ahin. Ajeh chu nam ngailut valna jeh a hung kipe hi atam mama jing tan, kipa thu seisei jong hitin na. Athupi pen chu tulai hi phalbi ahin. Gilkel dangchah, ponlum ponsil imacha aboi umlouna dingin, ijemtia kai ahung kidon a, khosung vengsung sah le lhang a, gamdang a um ho hen lang, in lam a um ho hijongle, cheng khat cheng ni donna hung um jongle, hung phal ten na pe jiu hitin na. Ajeh chu mi asang asang damtheina ding le gam leiset huhbitna dinga hi, hitia hi sun le jan umlou a volunteer ho ban pan ala jing u ahin. Langkhat a igel le, amun a i um teng le imacha vang aboi pon, galmi kap ding bou chu kigel ahin. Social media, WhatsApp hen lang, Facebook ho hijongle, jat jat kah le, eiho le eiho kidemna ho hung um kha jin na. Hiche jouse jong apai thau hitin. Amun langa hi, neh ding khat chu second khat jong mit sing lou a, hitia galmi iti la hung ding ham tia alert sa um jing ahiuvin na, i sopi ho, sah le lhang a duty po ho. Athupi pen chu Pathen koma i hatao diu, gam tum i muna diu a. Anina a chu i kingailut diu, i kitosot jing diu, i kisupport jing diu hi apoimo pen in. Chule volunteer ho lungneona ding a thu imacha hin sei ji lou diu. Ajeh chu tu dinmun a hi gam tum del ihiuvin na. Kap, icha kikap ahitan. Jing nikho, tujan dung, jing nikho dung hoa pat a ipi hung soh ding ham kihelou ahin. Ahivanga chu i lungneo diuva kasei ahipon na. Amaho kisun lou, eiho ipi ihiu ham ti pa chu ahi jingin. Hijeh a chu athupi pen mipi hon, gal kap lou ho, amun a um lou ho, a field a um lou ho, asuhsah helou hon, thu ha khol behseh hih un lang, nabol thei u ipi ham hiche pa chu hin bol leu chun deisah ahin. Ipi le tukum hi kum thah jong ahi nalai hin na, hung nasa deh ahi ti pa chu. Amaho kigot lai sea eiho kiha got cheh diu ti pa chu deisah ahi. Hichu langa hi lungmong lhamong a koima umlou ahin, front line lang ho hen lang gamnoi thingnoi lah a koima lungmong a umlou ahin. Hijeh a chu sungsel louhel a pan ilah jing diu. Meithal meichang jong mi noiya ikun deh pouve ti chu kahin phondoh e. I haosa uve katina vang ahipoi. Pathen phattheibohna jal in na, angaito hon angaito jing uvin. Chu i lamkai ho jong afel mama jing in na. Lamkai kiti hi demlou ding jeng o. Pathen in phatthei iboh cheh u hen lang, mipi hon ahapanna jal uva volunteer ho jong kipah thanom a um jing ahiuve ti chu kahin phongdoh kit. Kuki Zo chate Pathen in umpi jing tauhen o.